Merhaba, nasılsınız? Evet, bugün 23 Aralık'ta gerçekleşecek 1 derece 32 dakikada Oğlak Burcu'na gerçekleşecek yeni ay için 13-16'da öğleden sonra gelin hep beraber bu yeni ay ile ilgili biraz çok kısa bir genel konuşup daha çok ev olayları anlatmak istiyorum. Öncelikle İstanbul saatine göre bu haritayı açtım ve biliyorsunuz gördüğünüz üzere Koç burcu yükselmekte. Öncüler arasında başlayacak bir yeni ay ama Toprak grubunda olan Oğlak burcuyla. Oğlak teması bize burada diyor ki biliyorsunuz sabit enerji, sistemleştiren bir enerji, daha olaylara somut bakmayı, daha çok sistemli bir şekilde çalışmayı, ve zamanı etkin kullanmayı aynı zamanda anlatan, zamanın yöneticisi Satürn yöneticisi Oğlak Burcu'nun. Tabii bu arada baktığınız zaman ciddi anlamda bir stellium gözükmekte. Ay, Güneş, Merkür, Venüs ve Plüto burada bulunmakta. Bu da demek oluyor ki 10. ev konularıyla ilgili gerçekten bir sistem oluşturma, hem 9 hem 10 yurt dışı konuları, otoriteyle, yükselmeyle, merkezde, çünkü biliyorsunuz Güneş ve Ay belki eril ve dişil objeler arasında, figürler arasında aynı zamanda iletişim, özdeğer, para, teknoloji ile ilgili bir takım değişmelerin olabileceğini, e, farklı bir bakış açısıyla belki olaylara bakılacağını anlatmakta. Ve baktığımız zaman aynı zamanda iki sabit yıldızın Güneş ve Ay ile kavuşumda olduğunu görmekteyiz. Bir al nasıl sabit yıldızı var ki 0,134 derecelerde. Diğeri de spikulum sabit yıldızı. Bu sabit yıldızlar Ay ile buluştuğu zaman bize diyor ki bu derecedeki olan insanlar veya bu derecelerin tetiklediği transitteki kişilerin gözle ilgili problemleri olabilir. Teknolojide gözlerle ilgili bazı olayların belki yeni buluşların olabileceğini de anlatıyor olabilir bize bu sabit yıldızın burada olması. Anne figürünün anne figürleriyle ilgili bazı çatışmaların olabileceğini de belki anlatmakta bize. Anne ile ilgili depresyonları da bu iki sabit yıldızın tetiklediğini görebiliriz. Ve aynı zamanda dikkat ederseniz burada bir Jüpiter var ki bu Jüpiter Koç noktasında bulunmakta. 0 derece Koç noktasında 0 derece 15 saniyede 15 dakikada bir Jüpiter yer almakta. Bu da demek oluyor ki odağımız Jüpiter konularıyla ilgili, yani nelerle ilgili, eğitimlerle ilgili, yurt dışı konularıyla ilgili, e, iletişimle ilgili, belki e-ticaretle ilgili bazı konuların bizim merkezimizde olacağını anlatıyor olabilir bu yeni ay döneminde. Gelin şimdi 12 burç ve yükselenlerini değerlendirin. Öncelikle Koç burcundan başlayalım. Koç burcunun 10. evine denk gelmekte bu yeni ay. Bu da demek oluyor ki bu 5 gezegenin burada stellium yapması bize otorite figürleriyle ilgili, veya bizim bir şeyleri baş tacı yaptığımızla ilgili, kadın erkek figürler arasındaki çatışmalarla ilgili, orta noktayı bulma ile ilgili, belki özdeğer konuları, iletişim ile ilgili bazı yeni başlangıçlar yapma olasılığımızın yüksek olduğunu anlatmakta. Boğa burcuna geldiğimizde ise Boğa burcunun 9. evinde gerçekleşmekte bu yeni ay. Yine stelyumlarıyla beraber. Bu da demek oluyor ki bize yurt dışı ile ilgili beklentilerimiz, hukuksal anlamdaki konularımız, spiritüel konulardaki e, beklentiler, belki yurt dışına gitme planlarımız, bununla ilgili geri dönecek hukuki meselelerimiz varsa bununla ilgili yeni olayların gündeme geleceğini bize anlatmakta. İkizler Burcu'nun 8. evinde. İkizler Burcu'na diyor ki bu yeni ay, zaten Mars da burada biliyorsunuz ki retro, ikiletme enerjisi var. Ve bu yeni ayda bize diyor ki biraz daha az para harca. Ticari konularda birazcık daha elini sıkı tut. Burada sistem geliştirmeye çalış ki elindeki parayı çok kısa zamanda kaybedebilirsin. Biraz sağlık problemlerin var ise biraz dikkat etmende fayda var. Bazı hastalıklar nüksedebilir. Aynı zamanda
satışlarla ilgili, miraslarla ilgili beklentilerin var ise bu dönem içerisinde bu mirasla ilgili konularda gelişmeleri olabilir demekte. Eşinin parasıyla ilgili sıkıntılar varsa eşinin parasıyla ilgili belki senin de katkın olacak bazı işler gerçekleşecek olabilir diyor sana bu yeni ay. Sevgili ikizler burçları. Gelelim yengeç burçlarına. Yengeç burçları, yükselen yengeç burçları 7. evinizde gerçekleşmekte. Bu da diyor ki sizin ilişkiler evinizde, ortaklık evinizde, açık düşmanlar evinizde ve yine hukukla ilgili olaylarınızın olduğu yerde, belki hukuksal anlamda ortaklarınızla ilgili bazı sıkıntılarınız olur. Bunların çözüme ulaşabileceğini anlatıyor olma ihtimali yüksek ki, çünkü iletişim var, özdeğer var, para var. Aynı zamanda yeni bir başlangıç söz konusu ki yeni ayın yeni başlama enerjisi burada görünür hale gelecek demek oluyor. Gelelim Aslan Burcu'na. Aslan Burcu sizin 6. evinizde gerçekleşmekte bu yeni ay. Aslan Burcu'nun 6. evinde gerçekleşmekte evcil hayvanlarla ilgili belki bir evcil hayvan edinme, bir sahiplenme söz konusu olabilir. Veya evcil hayvanlarınızla ilgili belki hastalıkları ile ilgili uğraşma olasılığınız olabilir. Günlük rutin işlerinizi bir düzen içerisinde sokma gerekliliği hissedebilirsiniz. Altınızda sizinle beraber çalışan personelinizle ilgili yeni gelişmeler söz konusu olabilir. Bunların iletişim problemleriyle belki uğraşabilirsiniz. Aynı zamanda günlük işlerinizi yaparken bir düzen tutturamadıysanız ve bazı yanlış giden konular var ise bunlar için bir sistem geliştirmeli ve bunlar için belki bazı yazılım işleri yapabilirsiniz. Muhasebeyle ilgili belki sıkıntılar, o tarz bir şeylerinizi bu zaman içerisinde rayına oturuyor olabilir. Gelelim Başak Burcu'na. Başak Burcu'nun 5. evinde bu yeni ay gerçekleşmekte. Bu da demek oluyor ki Başak Burcu yeni bir aşk ufukta sizi beklemekte, görünürde var demekte. Ufuktaki yeni aşk belki size geliyor olabilir. Çünkü öz değerinizi hissettiğiniz, maddi ve manevi açıdan hazır olduğunuzda, iletişimin yönünüzün kuvvetli veya anlaşabildiğiniz birinin size yeni bir başlangıç için geri dönüşü söz konusu olabilir. Siz de bu değişimi hazır hissedebilirsiniz kendinizi. Çocuklarınızla ilgili belki yeni bir değişim, bir şansınız olabilir. Eğer hamile kalmak isteyenler varsa yine bu dönem zarfında belki bu konuyla ilgili bir haber alma olasılıkları söz konusu olabilir sevgili Başak burçlarının. Yükselen Başaklar için konuşuyorum, yine tekrar etmek gerekir ise. Ve şans oyunları ile ilgili, talih oyunları ile ilgili belki de böyle sevindirici bir şeyler duyuyor olabilirsiniz. Eğer böyle şans talih oyunları ve işte hisse senedi, borsa veya başka şeylerle de ilgileniyor iseniz bununla ilgili belki paranızı çoğaltma anlamında risk alıyor olabilirsiniz diyor yine burada size sevgili Başak burçları, daha doğrusu yükselen Başak burçları. Gelelim terazi burçlarının 4. evine gerçekleşecek bu dolunay size diyor ki aile, vatan, millet, topraklarım ve belki de bir taşınma. Belki çok istediğiniz bir ev var. Bu evden bir türlü taşınamıyorsunuz. İşte bu yeni aile beraber bu taşınma ivmesini kazanabilirsiniz. İstediğiniz gibi bir evi bulduğunuz veya istediğiniz evi bulup restore edebileceğiniz bir zaman size göz kırpmakta bu yeni aile beraber. Peki Akrep burçlarına gelecek olursak, Akrep burçlarına ne vaat etmekte bu yeni ay? Akrep burçlarının 3. evinde. Diyor ki Akrep burçlarına bu yeni ay. İletişim, yakın akrabalar, kardeşlerin, eğitimler, kısa yolculuklar, bu konularda gerçek anlamda ikili ilişkileri sağlam tut, maddiyatını ona göre ayarla ve yeni başlangıçları bu dönem zarfında hazır ol demekte size bu yeni ay sevgili akrep burçları ve yükselen akrep burçları. Gelelim Yay burcu. Yay burcunun 2. evinde, yani para evinde. Para evinde size diyor ki bu paranızı harcarken veya bu öz değer yeteneklerinizi bir alana yansıtacaksanız bunu
daha çok iletişim ve kadınlar üzerine, kadınla gelebilecek, kadınları çalışabileceğiniz işler üzerinde yoğunlaştırın. Başlangıçları buradan yapın diyor sevgili yay burçları size. Oğlak burçlarına geldiğimizde işte sizin burcunuza gerçekleşecek bu yeni ay size diyor ki bu stelyumla beraber diyor ki kendinize ilk öncelikle göz sağlığınıza dikkat edin birincisi. İkincisi anneniz ve kadınlığınızla ilgili veya annelik hissiyetiyle ilgili depresyonları bir tarafa bırakın. Sabit yıldızlardan dolayı söylüyorum. Ayrıca temel motivasyonlarınızda kendinizi hiç hissetmediğiniz kadar belki rahat hissedeceksiniz ve ve bu eğmeyle beraber daha böyle kendinize zaten güveniyorsunuz. Evet, bir düzen getirmek için sizin burcunuzda ihtiyacı var insanların ve sizin de kendiniz için düzenli bir şeyleri yapmanız gerekiyor. İşte temel motivasyonlarınız bunun için hazır. Çünkü Merkür orada, Venüs orada, Ay ve Güneş'te kavuşumda ve aynı zamanda değişme ve dönüşme gezegeni Plüto da bunlara destek atmakta. Artık kişiselleşmiş bir gezegen olarak diyor ki size, evet diyor, sen değiştin, dönüştün ve artık bu değiştiğin, dönüştüğün şeyi temel motivasyonlarıyla beraber entegre ettin. Artık bunu sistemleştirip bu konuda bir atılım yapma zamanın geldi diyor ve bunun içinde size bir ivme kazandırma yolunda adım attırıyor bu yapılanma. Aynı zamanda bu antistres olarak Mars'a da karşılık kattığı için Mars da burada etkin bir rol oynuyor. Buna destek atıyor ve bu oluşumun hızlanması için de elinden geleni e, yapacak bu yeni ay sizin üzerinizde. Gelelim Kova burcuna. Kova burcunun 12. evinde gerçekleşecek bu. Biliyorsunuz sizin arkanız aslında sizin göremediğiniz kapalı alanlarda sizin hakkınızda dönen olayların, arkanızdan çeviren işlerin olduğu bir dönem. Arkanızdan belki sizin ayağınızı kaydırmak isteyen ailevi büyükleriniz, iş yerindeki belki otoriteler tarafından belki biraz sıkıntı yaşayacağınız bir dönem sizi bekliyor olabilir bu dönem zarfında. Aynı zamanda rüyalarınızla ilgili bazı sıkıntılar veya rüyalarınızda bazı konuşmaları duyma olasılığınız olabilir. Aynı zamanda açık kapalı düşmanlarınızla veya rezidanslarda çalışıyor iseniz o rezidanslar kapalı kapılar ardında sizinle ilgili neler konuşulduğunu pardon plazalarda çalışıyorsanız plazalarda sizin hakkınızda neler konuşulduğunu daha sonrasında belki duyma olasılığınızın olacağı ve bununla ilgili de sizin belki bir değişikliğe gitmeniz, belki yeni bir başlangıç yapmanız veya sizin de artık bunları dile dökme zamanınızın geldiğini anlatmakta Kova burçları. Gelelim son burcumuza. Balık burcu sizin 11. evinizde gerçekleşmeye. Bu da toplum önünde görünür olduğunuz, aktif roller oynayabileceğiniz, belki derneklere, belki toplu olaylara girişebileceğiniz bir yer olabilir. Aynı zamanda boşanmış çiftler var ise eşinizin çocuklarını anlatıyor olabilir. Onların bazı olaylarıyla ilgilenecek olabilirsiniz. Ve aynı zamanda topluluk içerisinde belki yeni topluluklara girip burada söz sahibi olacağınız bir dönem sizi bekliyor olabilir sevgili balık burçları. Evet, bu yeni ayda Oğlak'da gerçekleşecek yeni ayda 23 Aralık'ta 12 burcun yükselenleriyle beraber sabit yıldız etkileyen sabit yıldızla ilgili konuşmaya çalıştım. Eğer bu göksel açılımımı, göksel anlatımımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmezseniz sevinirim ve mesajlarınızla destek atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sevgiyle kalın, benle kalın, akışta kalın.